Заман, қас күнге жай заман. Араздық пен өсекке өлшеуі жоқ бай заман. Арлы ақылды адам қиянат зорлық жасамайды. Өзімшілдік пен мақтанды сүймейді. Ызақор қабаған төбет тәрізді. Әркім өзінің еккенін орады. Адал еңбек еткен ел жұрттың көңілі шат. Қиянат қылма адамға, таза еңбек істе заманға. Құмарың бір, ісің көп болсын. Адам үшін еңбек ет. Өзімшілдің іші тар, ойы шарттық. Сөзіңді түзе, әдетің айналады. Әдетің мінезің айналады. Мінезің сенің тағдырың. Талаптанда біліммен де өнер үйрен, білімсіз, өнерсіз болады ақыл тұл. Жігіттер күн болды ойланарлық, асыл сол ақыл білім бойда барлық. Адамдар мал мақтан үшін соғысып, өзі жек көретін өлімге жанын тапсырады. Ынсап рахым арят табылмаса, өлген артық дүниені былғағаннан. Мен тарыдай жақсылық қылсам, таудай зұлымдығымды жасырғалы қылам. Сүйтіп жүріп, адам атануға ұялмаймын. Бас көзі жұмылады, көңіл көзі жұмылмайды. Жоқтың егіндігіне бір бидай еге алмасаң, барлық қырманынан жалғыз арпа да ала алмассың. Арыстан көрінеу келеді. Қара құрт пен шаян жасырынып шақса да, оуды аса зиянды. Бәріне қанағат қылды, адал еңбек ет. Байлық жақсы екені елге мәлім, өзің істеп әдет қыл, келсе халің. Қолың білсе біреуге жалынбайсың, шыдамды бол, еріншек болма жаным. Абай өзін-өзі өлеңімен жұбатқан жан. Жалқаулық көрсек қызар ашу мақтан, арамдық өтіріктен ерте сақтан. Күні бұрын жуытпа маңайыңа, есер есірік ынжықтық солар жақтан. Нәпсі өзімшілдікпен мақтан, шексіз көп жаман әдеттер туғызады. Сақ адам сандығын бекітеді. Ең зиянды адам мінезі тайғақ, екі сөйлейтін адам. Мейірім, ынсап, ақ пейіл, адал еңбек, осы төртеуі кімнің бойында болса, сол шын адам болады. Атағы шыққан жақсыға, ақылды байлап қылма құл. Сабыр деген әріске шыдамдылық, қатты керек адамға бұл бір қылық. Қолы жетпей талмай талап ізденеді, осыдан кеп шығады адамшылық. Мен де соққы жедім деп сұм дүниеден. Көп жазып ем оныма өкіндім мен. Ойласам көрген бейнет тартқан қайғы, болыпты не біреуден, не өзімнен. Ашумен қылған іс, іс болып жаратпайды. Бойды ашуға билетпе. Ұшқаны білінбейтін ұшқыр заман. Адамның ең асылы, қиянатсыз ақ пейіл адам. Дүниенің қайғысы ақ жауындай, үзілмей жауса да, қуаныш анда-санда найзағайдай жарқ етеді де өшеді. Бұл неліктен? Бұл адам баласының қиянатының көптігі, мейірімінің аздығынан. Зор дұшпаннан қандай сақтансаң, ұсақ жаудан сондай сақтан. Бұрын шын бар бүгін шын, ертең шын бар үш бөлек. Керегі жоқ бұлардың, бұзылмайтын шын керек. Кей адамнан ит ілгері, достықты ұмытпайды, адал қызмет етеді. Жанның да әлдісі бар, әлсізі бар. Үйренсе білім менен сан өнерін, білер-ау өнердің де не берерін. Білгеніңнің жақсысын қыл. Білмегенін біле бер.